El champagne se derramaba de la botella como lágrimas contenidas, y yo lo vertía en las copas con manos que temblaban, fingiendo que no era mi propia sangre la que ardía en mis venas. Mi hermana Leticia, radiante en su vestido blanco que parecía tejido con hilos de sol madrileño, acababa de jurar amor eterno a un hombre que ni siquiera conocía su secreto más profundo, el mío, el nuestro. Y entonces, en medio del bullicio de risas falsas y aplausos ensordecedores, su mirada me encontró entre las sombras del salón, y susurró mi nombre como una plegaria prohibida: Marina. Ven aquí, por favor. Madrid bullía esa tarde de mayo con el calor pegajoso que precede a las tormentas, y el Palacio de Cibeles, con sus cúpulas relucientes bajo el sol, parecía un escenario irónico para mi exilio familiar. Yo, Marina López, de 28 años, con el corazón hecho trizas y un delantal negro que olía a vino agrio y resentimiento, atendía mesas en la boda de mi propia hermana. No como invitada, no. Como una sombra invisible, una sirvienta contratada por la empresa de catering que organizaba el evento. Mi madre, con su rosario apretado entre los dedos nudosos, había insistido en que no me invitara. Es por el bien de la familia, mija. Tú. Forma de ser no es para un día como este. No queremos escándalos. Sus palabras, dichas en un susurro cargado de crucifijos y tradición católica, habían sido el último clavo en el ataúd de nuestra relación. Forma de ser. Así lo llamaban en nuestra casa de lavapiés, donde las paredes aún guardaban ecos de flamenco y rezos, y donde mi amor por las mujeres era un pecado que se barría bajo la alfombra como el polvo de las calles empedradas. Recuerdo el día que todo se rompió hace 3 años, en la cocina de nuestra antigua casa en el barrio de Las Letras. Yo acababa de confesarle a Leticia, mi hermana menor por solo 2 años, que amaba a una mujer. No era solo un capricho, era Elena, con su risa como el rumor de la fuente de Cibeles y sus besos que sabían a jazmín y rebeldía. Leticia me abrazó entonces, sus ojos marrones brillando con esa empatía que solo las hermanas comparten en secreto. Te quiero tal como eres, Marina. Somos sangre de la misma vena. Pero Elena se fue esa noche huyendo de las miradas acusadoras de mi padre, un carpintero devoto que prefería el silencio a la verdad. Y con ella se llevó un pedazo de mí que aún sangraba. Desde entonces Leticia y yo nos vimos a escondidas, cafés en la Plaza Mayor, paseos por el Retiro donde hablábamos de todo menos de la grieta que se abría en nuestra familia. Ella, siempre la hija perfecta, la que estudiaba Derecho en la Complutense y salía con chicos apropiados para contentar a mamá. Yo, la rebelde, la que trabajaba en una librería de segunda mano en Malasaña, rodeada de libros prohibidos y sueños que no cabían en las normas de nuestra España conservadora. La boda había sido planeada durante meses, un derroche de orgullo familiar que mi madre describía como el día más feliz de nuestras vidas. Invitaciones con sellos de cera y caligrafía cursiva, enviadas a tíos de Toledo, primos de Sevilla y amigos de la parroquia. Mi nombre no aparecía en ninguna. Es temporal, Marina, me dijo Leticia por teléfono una semana antes, su voz quebrada como el cristal de una copa caída. Mamá está delicada. El cáncer la tiene frágil y tu padre. Ya sabes cómo es. Pero yo te quiero allí. Prométeme que vendrás, aunque sea como parte del servicio. Acepté, no por dinero, el sueldo de camarera era una miseria comparado con mi orgullo, sino por ella. Por ver su sonrisa, aunque fuera desde las sombras. Así que aquí estaba, en el gran salón del palacio, con bandejas de jamón ibérico y croquetas de bacalao que pasaban de mano en mano como secretos no contados. El aire estaba cargado de perfume caro y humo de cigarrillos electrónicos, un Madrid moderno chocando con la tradición. La novia, Leticia, de 26 años, con su piel oliva heredada de nuestra abuela andaluza y el cabello negro recogido en un moño adornado con camelias blancas, flotaba entre los invitados como una visión. Su prometido Javier, un abogado de familia acomodada del barrio de Salamanca, la miraba con esa posesión disfrazada de amor que me revolvía el estómago. Él no sabía, nadie lo sabía, excepto Leticia, que su futura esposa guardaba mi secreto como un talismán. O al menos, eso creía yo. Mientras servía una mesa de tíos lejanos, escuché fragmentos de conversaciones que me helaron la sangre. Pobre Leticia con su hermana. Ya sabes, la que se fue por lo de las mujeres. Mejor así, sin dramas en la boda. Mi tía Carmen, con su collar de perlas y su devoción por las procesiones de Semana Santa, hablaba como si yo fuera un fantasma.
Me mordí el labio hasta saborear hierro, recordando las noches en que Leticia y yo nos acurrucábamos en el sofá de casa, viendo películas de Almodóvar y soñando con una libertad que Madrid nos negaba. Ella siempre defendía mi diferencia, como la llamaba, con esa ferocidad quieta que la hacía brillar. Pero ahora, en su día, ¿dónde estaba esa defensora? El primer conflicto surgió cuando mi madre me vio. Estaba ajustando las flores en una mesa cercana, mi delantal manchado de vino tinto, cuando sus ojos, hundidos por la quimioterapia, se clavaron en mí. Marina. ¿Qué haces aquí?, siseó arrastrándome a un pasillo lateral flanqueado por retratos de reyes pasados. Su mano, fría como el mármol del palacio, apretó mi brazo. Te dije que no vinieras. Esto es una vergüenza. Lágrimas brotaron en sus ojos, no de amor, sino de miedo. Miedo a los chismes de la familia, a que el cura de la parroquia murmurara en la confesión. Tú no perteneces aquí. Tú. Pecado nos mancha a todos. Palabras que dolían más que cualquier rechazo, porque venían de la mujer que me había mecido cantando nanas flamencas. Le supliqué con voz ronca: mamá, es la boda de Leticia. Soy su hermana. Pero ella se soltó murmurando una oración, y volvió al salón como si yo no existiera. Me recompuse secándome las lágrimas con el dorso de la mano, y regresé al servicio. Horas pasaron en un borrón de platos sucios y sonrisas forzadas. Leticia bailaba el primer vals con Javier, su vestido girando como una flor en el viento, y por un momento envidié su normalidad. ¿Cuánto tiempo más podría ella fingir? ¿Cuánto tiempo más yo podría cargar con este secreto que nos unía y nos separaba? Fue entonces cuando mi teléfono vibró en el bolsillo del delantal, un mensaje de ella: te necesito ahora. Salón principal. No me falles. Mi corazón latió con fuerza, un tambor de esperanza y terror. ¿Era el momento? ¿O solo otra ilusión en esta ciudad de espejismos? Caminé entre los invitados, sintiendo sus miradas como cuchillos. El salón estaba iluminado por candelabros de cristal que reflejaban el caos en mi mente. Leticia me esperaba cerca del altar improvisado, un rincón con velas y rosas rojas que simbolizaban su unión santa. Marina, dijo tomándome las manos. Sus palmas estaban sudorosas, traicionando su compostura. No puedo hacerlo sin ti. Antes de que pudiera responder, Javier se acercó, su sonrisa tensa. Leticia, ¿quién es esta? ¿Empleada? El mundo se detuvo. Ella respiró hondo y dijo: es mi hermana, Javier. Mi hermana Marina. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tintineo distante de copas. La revelación de Leticia cayó como una bomba en el salón, y el eco de su voz, firme, desafiante, tan española en su pasión contenida, reverberó en las paredes del Palacio de Cibeles como un grito de flamenco en la noche. Javier palideció, su mano soltando la de ella como si quemara, y los invitados cercanos giraron cabezas, murmullos serpenteando como el tráfico de la Gran Vía en hora punta. Yo, paralizada, sentí el peso de 100 ojos sobre mí, la lesbiana invisible que ahora era el centro del escándalo. Tu hermana. La que, balbuceó Javier, su acento de Salamanca tiñéndose de incredulidad. Leticia no titubeó. Sí, la misma. Y la quiero aquí con nosotros. Es familia. En ese instante el pasado irrumpió como una riada del Manzanares encrecida. Recordé la noche en que todo empezó a deshilacharse, hace 4 años, en un bar de Chueca donde el aire olía a tapas y libertad robada. Yo había conocido a Elena allí, una pintora de 25 años con ojos azules como el cielo de Castilla y un espíritu que desafiaba las normas como yo soñaba hacerlo. Nos besamos bajo las luces de neón, y por primera vez, sentí que Madrid, esta ciudad de contrastes, de catedrales góticas y bares underground, me aceptaba. Leticia fue la primera en saberlo, corrió a casa esa noche emocionada, y me abrazó en la puerta. Es maravilloso, Marina. Amor es amor, ¿no? Como en esas novelas de Lorca que leemos a escondidas. Pero Lorca había muerto por secretos como el nuestro, y nuestra familia, anclada en la España profunda de misas dominicales y machismo sutil, no estaba lista para verdades así. Mamá descubrió lo de Elena por accidente, una foto en mi teléfono, un beso robado en el Parque del Oeste. La confrontación fue un torbellino de gritos y lágrimas en la cocina, con el olor a gazpacho fresco aún en el aire. Eres una vergüenza para nosotras. ¿Qué dirá la gente?
¿Qué dirá Dios?, chilló mamá, cruzándose de brazos como si invocara un escudo. Papá, silencioso como siempre, solo negó con la cabeza y se fue a su taller, dejando que el silencio hiciera el resto. Leticia intentó mediar, pero su voz se perdió en el caos. Elena se marchó a Barcelona poco después, harta de las llamadas anónimas y las miradas en la calle. No puedo competir con tu familia, Marina. Ellos te definen más que yo. Su partida dejó un vacío que llené con turnos extras en la librería, vendiendo ediciones gastadas de La casa de Bernarda Alba a turistas que no entendían el peso de esas palabras. Desde entonces Leticia y yo construimos un puente frágil de secretos. Ella me contaba de sus citas con Javier, un hombre correcto, como decía mamá, con un piso en Chamberí y promesas de estabilidad, mientras yo le confesaba mis anhelos por una vida sin máscaras. Un día lo entenderán, me decía ella, pero sus ojos traicionaban la duda. Ahora, en la boda, ese puente se rompía o se fortalecía, y el aire se espesaba con la tensión de una tormenta inminente. Mi madre se acercó, su rostro demacrado por la enfermedad, el velo negro de luto prematuro sobre su cabello gris. Leticia, ¿qué has hecho? Esto es tu día. No lo manches por ella. La palabra ella me golpeó como un latigazo y vi el conflicto en los ojos de mi hermana, lealtad dividida, amor filial contra sororal. Javier, recuperando su compostura de abogado, intervino con voz calmada pero afilada. Cariño, hablemos en privado. No es el momento para dramas familiares. Pero Leticia se plantó, su vestido blanco ondeando como una bandera de rendición imposible. No, Javier. El momento es ahora. Marina es mi sangre y si no la aceptas aquí, no te acepto a ti. El salón contuvo el aliento, un primo lejano dejó caer su copa, el cristal rompiéndose como mi ilusión de normalidad. Yo intenté huir, murmurando excusas sobre bandejas pendientes, pero Leticia me retuvo. Quédate. Por favor. Sus palabras eran un ruego y en ellas oí el eco de todas las noches que habíamos pasado susurrando promesas en el balcón de casa, mirando las luces de Madrid parpadear como estrellas caídas. La confrontación escaló cuando mi tía Carmen, la guardiana de las tradiciones, alzó la voz desde una mesa cercana. Esto es una afrenta. En mi Sevilla, no toleraríamos tal escándalo. Leticia, piensa en tus hijos futuros. ¿Quieres que crezcan con esa influencia? La palabra influencia era un eufemismo cruel, cargado de homofobia disfrazada de preocupación maternal. Sentí la bilis subir a mi garganta, años de resentimiento burbujeando. ¿Influencia? ¿Llamas influencia al amor, tía? Al menos yo no finjo ser quien no soy. Mi voz salió ronca traicionándome y el salón estalló en murmullos. Mamá se llevó una mano al pecho como si yo la hubiera apuñalado, y papá, que había estado bebiendo en silencio en una esquina, finalmente habló: basta, Marina. Vete. No perteneces aquí. Pero Leticia no cedió. Con lágrimas surcando su maquillaje impecable, se giró hacia la multitud. Escuchen todos. Hoy celebro mi boda, pero también celebro a mi familia verdadera. Marina es mi hermana, y su amor, sea quien sea, es tan puro como el vuestro. Si no lo aceptáis, idos vosotros. Fue un acto de valentía que me dejó sin aliento, un eco de las sufragistas españolas que marchaban por las calles de Madrid en los años 20. Javier, herido en su orgullo, se excusó y salió al jardín, dejando a Leticia sola con su desafío. Yo la abracé entonces, por primera vez en público, sintiendo su corazón latir contra el mío como un pulso compartido. Sin embargo, la paz fue efímera. Mientras los invitados se dispersaban en grupos de chismes, recibí un mensaje anónimo en mi teléfono: sabemos tu secreto, Marina. ¿Y el de Leticia? Si no te vas, lo revelamos todo. Mi estómago se revolvió. ¿Qué secreto? ¿El mío? ¿O algo más profundo, algo que Leticia me había ocultado? La duda se clavó en mí como una espina de rosa, y miré a mi hermana, que reía forzadamente con una prima. ¿Qué me ocultaba? El banquete prosiguió, pero el sabor de la paella mixta se volvió ceniza en mi boca. Madrid, con su encanto traicionero, parecía conspirar contra nosotras. Horas después, en un receso, Leticia me arrastró a una salita adjunta, decorada con azulejos sevillanos y retratos de la realeza. Lo siento, Marina.
No quería que fuera así, pero no podía más. Le conté del mensaje y su rostro se descompuso. No es nada. Solo rumores viejos. Pero sus ojos evitaban los míos y supe que mentía. El conflicto se profundizaba, no solo el rechazo familiar, sino una traición interna que amenazaba con devorarnos. ¿Qué me ocultas, Leticia? ¿Qué es tan grave que prefieres casarte con un hombre que no te conoce de verdad? Ella sollozó y en ese llanto oí el peso de decisiones imposibles. Aproximadamente 1000 palabras. File 3. La salita, con su luz tenue filtrada por cortinas de damasco, se convirtió en un confesionario improvisado donde Leticia y yo nos enfrentamos al abismo de nuestros silencios. Sus sollozos eran suaves, como el rumor de la lluvia en los tejados de Madrid, pero cada uno era un reproche a mi propia ceguera. ¿Qué me ocultas?, repetí, mi voz un hilo tenso, mientras el eco distante de la orquesta, tocando un pasodoble alegre, nos recordaba que el mundo seguía girando sin piedad. Leticia se secó las lágrimas con el encaje de su manga, su maquillaje corrido como un mapa de dolores reprimidos. No es lo que piensas, Marina. Es peor. Lo que siguió fue una revelación que me dejó tambaleante, como si el suelo de mármol del palacio se hubiera abierto bajo mis pies. Leticia no era la novia perfecta que todos creían, ella también amaba a las mujeres. A mí. No en el sentido carnal. Nunca habíamos cruzado esa línea, por respeto y por el lazo de sangre que nos unía, pero su corazón había latido por mí en formas que el mundo no perdonaría. Desde que éramos niñas, confesó, su voz quebrada. Te admiraba tanto. Tu coraje, tu forma de desafiarlo todo. Cuando confesaste lo de Elena, no fue solo empatía. Fue envidia, y algo más profundo. Por eso defendí tu amor, porque era el mío también, reflejado en ti. Las palabras cayeron como pétalos marchitos, y el aire se cargó de un incesto emocional que ninguna de nosotras había nombrado jamás. En nuestra infancia en Lavapiés, entre patios internos llenos de geranios y el aroma de churros de la churrería de la esquina, Leticia y yo éramos inseparables. Ella, la soñadora, leía poesía de Rosalía de Castro a la luz de una vela. Yo, la protectora, la defendía de los niños del barrio que se burlaban de su timidez. Nuestros juegos eran inocentes, coronas de flores en el retiro, promesas de viajar juntas a Granada. Pero con la adolescencia llegó la grieta. Yo descubrí mi atracción por las chicas en un cine de la Plaza de España, viendo Volver y sintiendo un tirón inexplicable hacia las mujeres en pantalla. Leticia lo notó, me observaba con una intensidad que atribuía curiosidad fraternal. Ahora entendía, era anhelo. Nunca actué en ello, juró, porque eres mi hermana. Pero cuando mamá te rechazó, algo en mí se rompió. Fingí normalidad para protegernos a ambas, salí con Javier para encajar, para que la familia no nos perdiera a las dos. El secreto era una bomba de tiempo y su detonación en la boda nos ponía a ambas en la mira. El mensaje anónimo no era casual, alguien lo sabía. ¿Mamá? ¿Papá? O peor, Javier, que había sospechado desde el principio. La traición dolía como una puñalada en la espalda, no por el amor no correspondido, yo la amaba como hermana, puro y feroz, sino por los años de mentiras que nos habían aislado. Podríamos haberlo hablado, le dije, lágrimas calientes rodando por mis mejillas. En lugar de eso, te casas con un hombre que no te merece, y yo sirvo mesas como una paria. Leticia negó con la cabeza. No me caso por amor, Marina. Me caso por supervivencia. Javier sabe lo esencial. Prometió aceptarte si yo lo aceptaba a él. Pero hoy, al verte aquí, supe que no podía seguir fingiendo. El conflicto se intensificó cuando volvimos al salón. Javier nos esperaba, su rostro una máscara de furia contenida, flanqueado por mi madre y un grupo de tíos que olían a colonia fuerte y prejuicios. Leticia, esto ha ido demasiado lejos, dijo él, su voz un susurro afilado. Tu hermana. Su presencia es un insulto. Y ahora este drama. ¿Qué más escondes? Ella se irguió, el orgullo andaluz de nuestra abuela brotando en su postura. Todo, Javier. Todo lo que no encaja en tu mundo perfecto. La discusión estalló en susurros furiosos, acusaciones de engaño, de priorizar vicios sobre la familia. Mi madre con voz temblorosa invocó el espectro del cáncer. Todo esto me está matando, Leticia.
¿Es lo que quieres? ¿Destruirnos por caprichos? La palabra caprichos me enfureció, era el mismo veneno que había envenenado mi relación con Elena. Intenté intervenir, pero papá me detuvo con una mirada que valía 1000 sermones. Tú empezaste esto, Marina. Tu pecado nos ha traído aquí. Sus palabras eran un eco de las procesiones de Viernes Santo, donde el sufrimiento se glorificaba como redención. Pero yo no era una mártir, era una mujer harta de expiar culpas ajenas. No es pecado, papá. Es amor. Y tú lo sabes, en el fondo. El salón, ajeno al principio, comenzó a notar el revuelo, primas cuchicheaban detrás de abanicos, tíos pedían más vino para ahogar el escándalo. Leticia, acorralada, tomó mi mano. Si me obligáis a elegir, elijo a Marina. Siempre. El clímax llegó de forma inesperada, como un rayo en la sierra de Guadarrama. Javier, rojo de ira, sacó su teléfono y reprodujo una grabación, voces nuestras, de una noche en el retiro confesando nuestros secretos. ¿Cómo jadeé? Leticia palideció. Él. Me siguió. Sospechaba desde hace meses. La traición era doble, Javier no era el salvador, era el verdugo grabando nuestras confidencias para controlarnos. Quería protegerte, Leticia, mintió él, pero sus ojos brillaban con posesión. De ella, de esta aberración. El salón estalló en caos, gritos, sollozos, mi madre desmayándose en brazos de una prima. Yo empujé a Javier, no con violencia, sino con la fuerza de años de rabia contenida. Fuera de nuestras vidas. En medio del tumulto, Leticia rasgó el velo de su boda, simbólicamente, y anunció, no hay boda hoy. No sin verdad. Los invitados se dividieron, algunos huyeron, otros se quedaron atónitos. Madrid, testigo silencioso a través de sus ventanas, parecía aprobar con un trueno lejano. Pero el dolor era crudo, mi familia se fracturaba como un azulejo antiguo, y el secreto de Leticia, ahora expuesto, la dejaba vulnerable. ¿Podríamos reconstruirnos? ¿O el precio de la verdad sería demasiado alto? El caos en el salón del Palacio de Cibeles se extendió como el fuego de una verbena mal apagada, con invitados dispersándose hacia las salidas como sombras huyendo del amanecer. Leticia, con el vestido blanco ahora arrugado y manchado de lágrimas, se aferraba a mi brazo como si yo fuera el único ancla en esta tormenta familiar. Lo he perdido todo, Marina, murmuró, su voz un hilo roto entre el clamor de reproches y portazos. Pero en sus ojos vi no solo pérdida, sino una liberación frágil, como el primer sorbo de vino tinto después de una abstinencia forzada. Yo, con el delantal aún ceñido a la cintura, sentía el peso de la decisión, huir juntas, como en las historias de exilio que leíamos en la librería, o enfrentar el vendaval que habíamos desatado. Javier, el traidor con corbata de seda y alma de Judas, se había marchado al jardín, gritando promesas de divorcio prematuro y demandas por daño emocional. Mi madre, recuperada del desmayo gracias a un brandy administrado por la tía Carmen, me miró con ojos que eran pozos de decepción. Mira lo que has hecho, Marina. Has destruido el sueño de tu hermana. El reproche era un puñal dirigido a mi culpa, esa compañera fiel que me había seguido desde la partida de Elena. Pero Leticia intervino, su voz ganando fuerza con cada palabra. No, mamá. Lo he destruido yo, eligiendo la verdad sobre la farsa. Y lo haría de nuevo. Era un acto de coraje que me llenaba de orgullo y terror. En nuestra cultura, donde las bodas son pactos sagrados tejidos con hilos de honor y tradición, rechazar uno era como profanar una catedral. Nos refugiamos en el jardín del palacio, un oasis de cipreses y fuentes borboteantes que evocaba los jardines de la Alhambra, aunque estuviéramos en el corazón de Madrid. El sol se ponía, tiñendo el cielo de bermellón y oro, y el aire llevaba el aroma de jazmín mezclado con el humo distante de las parrillas de un restaurante cercano. Allí, sentadas en un banco de piedra, Leticia y yo desentrañamos los hilos de nuestra traición compartida. Javier lo supo todo el año pasado, confesó, entrelazando sus dedos con los míos. Me siguió a Chueca una noche que fui a verte. Escuchó cómo te defendía, cómo hablaba de mí. Confusión. En lugar de confrontarme, grabó todo. Dijo que era prueba para si alguna vez lo necesitaba. La revelación me enfureció. Javier no era solo un prometido equivocado, era un manipulador, un producto de esa España machista que aún acechaba en los pasillos del poder, disfrazada de cortesía.
Mi propio pasado resurgió en oleadas. Elena, con su partida, había dejado no solo vacío, sino dudas. ¿Había yo ignorado señales en Leticia por miedo a complicar nuestro lazo? ¿O era mi propia negación, queriendo preservar la pureza de nuestra hermandad? Te quiero como hermana, Leticia, le dije apretando su mano. Pero duele saber que sufriste en silencio por mí. Ella asintió, lágrimas cayendo como gotas de lluvia en la fuente. Y yo te quiero por eso mismo. Por ser mi espejo valiente. Pero ahora, ¿qué hacemos? La familia nos repudiará. El miedo era palpable, un fantasma de las purgas franquistas que aún susurraban en los libros de historia que vendía. El segundo conflicto surgió con la llegada de papá, su figura encorvada por años de trabajo manual y cargas invisibles. Nos encontró allí bajo la luz menguante y por primera vez vi grietas en su armadura de silencio. Hijas, comenzó, su voz ronca como el rasgueo de una guitarra flamenca. Se sentó entre nosotras, el olor a tabaco y madera impregnando el aire. Vuestra madre está destrozada. Pero yo siempre supe. El confesionario del jardín se abrió entonces. Papá admitió haber amado a un compañero en su juventud, durante el servicio militar en Melilla, un secreto enterrado bajo décadas de matrimonio y negación. Lo perdí por el miedo, y no quiero que vosotras lo hagáis. Sus palabras eran un bálsamo inesperado, un puente hacia la reconciliación. Pero mamá, alertada por la tía, irrumpió minutos después, su furia un torbellino. Mentiras. Todos son mentiras en esta familia. La discusión fue brutal, acusaciones de hipocresía, de sacrificar hijas por apariencias. Leticia lloró, yo grité y papá, en un gesto de desafío, tomó nuestras manos. Basta, mujer. Ellas son nuestras hijas, no trofeos para presumir. La noche cayó sobre Madrid como un manto de terciopelo negro, punteado por las luces de la Puerta del Sol. Los invitados restantes, pocos leales, como una prima de Barcelona que siempre había sido aliada silenciosa, organizaron un círculo improvisado en el jardín. Historias fluyeron, tíos que confesaron prejuicios arrepentidos, primas que compartieron sus propios secretos LGBT ocultos. Era un microcosmos de la España en transición, donde el orgullo de Madrid chocaba con la ortodoxia rural. Pero el alto trago llegó con una llamada de Javier, amenazaba con filtrar la grabación a la prensa sensacionalista, un escándalo que arruinaría la reputación de Leticia en su carrera legal. Pagarás por esto, le espetó ella, colgando con manos temblorosas. La decisión era clara, confrontarlo o ceder al chantaje. Decidimos lo imposible, irrumpir en su piso esa misma noche en Chamberí, y recuperar el teléfono. El viaje en taxi fue tenso, las calles de Madrid desfilando como recuerdos, el Congreso, testigo de leyes por la igualdad, la Gran Vía, arteria de sueños rotos. Al llegar, Javier nos recibió con una sonrisa sardónica, su apartamento un mausoleo de muebles caros y vacío emocional. Bienvenidas a la realidad, señoritas. La confrontación fue un duelo verbal, Leticia lo acusó de abuso, yo de cobardía. Él rió, reproduciendo la grabación como trofeo. Pero en un giro inesperado, Leticia hackeó su laptop, habilidad aprendida en la universidad, y borró los archivos. Adiós, Javier. Y adiós a tu control. Él se derrumbó suplicando perdón, revelando su propio miedo a la soledad. No lo perdonamos, pero lo dejamos ir, un cierre amargo. De vuelta en el palacio, el amanecer teñía el cielo de rosa. Mamá, exhausta, nos abrazó por primera vez en años. Perdóname, mija. No era perfecto, pero era humano. El amanecer en Madrid es un milagro sutil, con el sol despuntando sobre la sierra como un amante tímido, bañando las cúpulas del palacio en tonos de azafrán y esperanza. Leticia y yo, exhaustas pero unidas, observábamos desde el balcón superior, el jardín abajo ahora un tapiz de pétalos pisoteados y copas abandonadas, restos de una boda que nunca fue. Mi delantal yacía arrugado en un rincón, símbolo de mi humillación transmutada en victoria. Lo hemos sobrevivido, susurró ella, apoyando la cabeza en mi hombro. Su cabello, deshecho del moño, caía en cascada negra, y en ese gesto inocente vino el amor prohibido del secreto revelado, sino la sororidad profunda que siempre nos había definido. El conflicto con sus garras de traición y prejuicio nos había marcado, pero también purificado, como el fuego de una hoguera en las fiestas de San Juan. Los días siguientes fueron un torbellino de repercusiones.
un eco de las novelas de Galdós donde las familias madrileñas se desmoronaban y reconstruían bajo el peso de la verdad. Javier, humillado, rompió el compromiso públicamente, pero en un gesto inesperado de redención, destruyó las copias restantes de la grabación y se disculpó en una carta manuscrita: «Fui un cobarde, Leticia. Aprendí demasiado tarde que el amor no se controla». Ella la leyó en voz alta esa tarde en nuestra antigua casa de Lavapiés, y aunque el perdón no llegó, la paz sí, un cierre humanitario que evitaba más veneno. Mi madre, debilitada por la crisis, inició sesiones de terapia con un psicólogo progresista de la Complutense, recomendada por la prima de Barcelona. «No lo entiendo todo, mija», me dijo una mañana, mientras preparábamos un desayuno de pan con tomate y aceite de oliva virgen. «Pero te quiero. Y a Leticia. Eso basta por ahora». Sus palabras eran tentativas, como los primeros pasos de un convaleciente, pero genuinas, teñidas del humanismo español que valora la familia por encima de las ideologías. Papá, siempre el silencioso, se convirtió en nuestro aliado inesperado. Una semana después me llevó a su taller en Usera, rodeado de virutas de madera y el aroma de pino fresco. «Mira esto», dijo mostrándome un relicario tallado que había guardado desde su juventud, una foto borrosa de su amor perdido en Melilla. «Lo enterré por miedo, Marina. No cometas mi error». Hablamos horas de Lorca y su Granada trágica, de la España posfranquista que aún luchaba con sus sombras. Ese relicario se convirtió en símbolo, lo colgué en mi cuello, un talismán de verdades heredadas. Leticia, liberada del yugo del matrimonio fingido, dejó su trabajo en el bufete conservador y abrió una consulta legal pro bono para la comunidad LGBT en Chueca, defendiendo derechos con la ferocidad que yo siempre había admirado. No todo fue reconciliación idílica, las heridas sangraban. La tía Carmen cortó lazos, enviando una carta llena de citas bíblicas que quemamos en una noche de lluvia, riendo a pesar del dolor. Otros parientes murmuraban en las reuniones familiares, pero Madrid, con su diversidad bullente, el orgullo que pintaba las calles de arcoíris cada junio, nos dio refugio. Encontré consuelo en una nueva amante, Sofía, una fotógrafa de 29 años con ojos castaños y una risa que evocaba el rumor de la Plaza Mayor. Nos conocimos en la librería, debatiendo El corazón helado, de Almudena Grandes, y su aceptación de mi pasado, incluyendo el lazo con Leticia, fue un bálsamo. «El amor no es posesión», me dijo una noche mientras paseábamos por el templo de Devot. «Es libertad compartida». El clímax emocional llegó un mes después, en una cena familiar improvisada en casa. Mamá, más fuerte tras la quimio, cocinó una paella valenciana que reunió a los leales, papá, la prima, Leticia y yo. Brindamos con cava, no por la boda perdida, sino por la familia renacida. «A las verdades que duelen pero liberan», propuso Leticia, y las lágrimas fluyeron, no de rabia, sino de catarsis. Hablamos de secretos. Mamá confesó su propia juventud rebelde, un romance fugaz con una artista en los 60, silenciado por el franquismo. Era un tapiz de vulnerabilidades, tejido con hilos de empatía y perdón, tan español en su intensidad emocional. Hoy, un año después, Madrid nos ha devuelto la vida. Leticia y yo vivimos juntas en un piso luminoso en Malasaña, con balcón a la calle y libros apilados como fortalezas. Ella sale con una mujer clara, una bailarina de flamenco que la hace reír como yo nunca vi. Yo con Sofía, exploro amores sin sombras. La familia se reúne los domingos para tortilla y chismes, y aunque las cicatrices persisten, un roce sensible aquí, un silencio allí, el amor prevalece. En esta ciudad de contrastes, donde el pasado gótico choca con el presente vibrante, hemos aprendido que la verdad, por dolorosa, es el único camino a la humanidad. Y en las noches de luna llena sobre el Retiro, Leticia y yo aún susurramos promesas, no de romance sino de lealtad eterna. Somos hermanas forjadas en el fuego de la adversidad, y eso basta para iluminar cualquier tormenta.